Thani ADC Chongmariwo Ipft Bodolni Wngwi 14 Budhjungnagar Wakhinagarni Chongmari basanai Adong Buddha Debbarma Pharshalo SDM ni Thani bini Chongmarini nomination belai Yapharkha. Thani 2009 bisini simi Diprasha Lukurokni Hamkrani bagai Ipft Bodol samung khlai phayo phani salabo samung khlanya tongnai hni koktuma thumnai rokni bwskango koklam narkha Adong Buddha Debbarma te Lukurok Ipft ni da mariwo budrui Ipft Bodolno keplai khlai ADC amsayo hamkrai tubunai hni poito jaja hni busaka Jangoro nomination relaika Chorda Budhjungnagar Wakhinagar constituency ni Wngwi joto butar sokno elakani joto rangchakni takuk bukuk rokno hambai ruo tai bwskang je 6 tarik April mas odino but ngnai o buto jotono jani jani kothar butno butni salo thangui but rinan bagi koyo tai elakani kahamni bagi simia সমস্ত চিনি টিপ্রাসা হামগ্রাইনি বাকি Ipft সামুং খ্লাই ফাইও 2009 ni simi tini tabuk sugyora bwskang salabo khlai thanai oboni bagi no o ADC chong maribo Ipft ni da maribo but diui Ipft no o seat ni hoite kaplai khlai rohori bwskang salabo টিপ্রাসা ni khorang no councilor thangai tisaimanani o sujog riwan hnai asha khlai jeng বিশ্বাস khlai